Le vawituk hun hin Pathien thuchah tawi tia hril ei hang tum ding a nih a. Hril ding chu ka hau khawp el, amiruokchu chuong chu remchang thei ta naw nia, darkar 1 le a chenve ei hang fe ta a, minute tlawmte lang la sa naw inla ei nuom a nih. Vawituka Pathien thu ka lungrila hung inlang, thuhrilna hun khawm i chang el thei ti kha hang hriet dan a ni lei khan, ka lungrila hung inlang hmasa tak el chu Paula hin, ka ta ding chun hring hi Krista a ni si a, thi khawm hlawkna a nih, tiin a hang hril a, Philippi bung 1-na chang 11-na thu hi ka lungrila um a. Revised Standard Version, "For to me to live is Christ, to die is gain," tiin inletin a um a. Hi Today English Version-a mi hi vawituk khan ka hang en a, a danglam ti chu, thu kha danglam ni lo hi ang hin en ta. "For what is life to me? It is Christ. Death then will bring more," ti khan Today English Version chun an hang inlet a nih. "For what is life? For what is life? To me it is Christ." Hringnun ei ti chu iem a na, keima ta ding chun Krista a nih. Ka ta ding chun hring hi Krista a ni a, thi khawm hlawkna a nih. "For to me to live is Christ, to die is gain." Thil pahni nen tak tak hi taka hin a hang hril a nih. Tawi ti, chang tawi ti ni sien la, hring ti le thi ti kha hi taka hin a hang hril. Ka ta ding chun hring kha ieng thil dang khawm a ni nawh, Krista ta kha a nih a ti a nih. Hring kha Krista ta a nih. Vawisun hin ka ngaituo hlak, voi tam khawm lawmthu khawm ka hril ta cheu a, ṭawngbau khawmin. Hi Tripura hi a lum a, keini hi ni khat ni hni cham ding khawm kan hawphur em em el. Ana chu hi thawktu 16 vel ei hang nei a. In hlawhai khawm tlawm ti ti ei pek cheu a. In fak khawp ding khawm um lo. In sel le bel inthuomna ding tak hiel khawm hmu zo lo cheu. Lum le harsatna hril ruol lo kar chanchin ṭha in fepui hi ropui ka hang ti em em el a nih. Chuleiin chun tuta Paula in a hang hril ta ang khan, ka ta ding chun hring hi Krista a nih, a ti ringawt el a nih. Hring kha Krista a nih. Mihriem ta dingin voi khat thi ruol a nih a, chu hnunga rorelna um a tih, ti hai dam hi. Paula in hring chungchang thu hang ngaituo, thi kha voi khat chu a la um ding a nih ti kha a hriet chieng nasa a nih. Amiruokchu khang anga harsatna, buoina, lunginzingna hai khawm kha lo ni sien la, kha kara khan ka hring hi chu kei chu Krista ta dinga ka hring a ni el a nih. Krista aia palai ka na, keini hmangin a ngen cheu a nih. Pathien le hung inrem ro, tia hang khek ṭawk ṭawk hai dam khawm hi ṭhahnem a ngai a nih ti kha vawituk hun hin chieng takin ei hang hriet a nih. Mi ṭhenkhat chun khawvela hin ei hring a, harsa hi ei ti em em, ṭhenkhat chu retheina lei damin harsatna ei tuok a, ṭhenkhat chu hrisel nawna lei damin rinum ei ti a, ṭhenkhat chu ei hmelhai mi le ei ang rak naw lei dam khawmin harsa ei ti a, ṭhenkhat chu mi piengsuol hrim hrim lei dam khawmin harsa ti an um a, ṭhenkhat chu mihai hmusit le mihai in ieng a ni sak naw leia harsa ti hai khawm khawvela hin mi tam tak an um a nih. Paula khawm hi hmel ṭha bek bek chu ni rak naw ni, pate ni an ti a, a hmutuhai lekha ziek a inthawk hi leng hi thei a. Chuong anga pate takte khawm chu lo ni sien la, ama khan chu kha tieng panga khan harsatna nei naw reng reng. Mi a phak zo rak naw khawm a lo ni el thei a pieng thung a. Ana chu harsatna kha nei. Ka ta ding chun hring hi Krista a nih a ti tawp el a nih. Ieng chen am ka thei ta, ieng chen am ka thaw thei ta, ieng chen am a chanchin ṭha hi ka puong thei ta. Ka ta ding chun hring hi Krista a nih a ti khawp a nih. Chule vawituk huna hin eini khawm tuta ei hang hril ta ang khan, thu tam ei hril khawm chu, ei hang beisei chuong hlei naw, a poimaw tak el chu thawktuhai khawm, ka ta ding chun hring hi Krista a nih ti unla, thaw ṭawk ṭawk ro, hi lai hmun hi chu ei ram la hung ni sien la, nuom em em el a nih. Ei sirna hmun hi, i sirna taphawt chu i ram ni pei ti ang el khan, vawisun huna hin in invak rawn a, chanchin ṭha in puong rawn a ni chun ei ram a lien pei ding a nih ti hi vawituk huna hin ei hang hril thei a nih. Le a pahnina dinga chun thi ti hi. Ka ta ding chun hring hi Krista a na a ti zo khan thi khawm hlawkna a nih. Thi kha zuom em em el. Mahur ram sunga Ze Hebron a nih ti khuoa khin a thi ta a. Putar pakhat hi a dam zing laiin a kuong ding an siem a. Pastor Hauthangsawn le kan va fe a, kan va sir a ni chu. Pu, hi hi a nih kuong dinga in siem chu ka ta. A ni kha te khu kha ei la zuk thi naw a. Kha lo um a nih. Thi kha zuom em em el a ni chu ti. Eini te thi ei zuom a. To die is gain. Ka thi chun a hlawk lem ding, hlawk ka hmu ding a ti ni chu. Eini te ei thi ding ei chak. Ka ta ding chun hring hi Krista a na, a thi khawm kha ka hlawk ding a ni leiin ka zuom pap el a nih a tina a nih. Chu chu lei chun hang en unla, Korin lekhathawn thawn hnina bung 11 chang 16 a inthawk hang tiem ro. Paula rinum tur zie kha hril ding um lo. Chutaka chun ṭhenkhatin kei chu, chuong ang khang chu ka ni ta, chapo deu nang hril a, ama chun a let tlak vawng a ni kha maw, a hriltuhai. Kei lem hman hman kui ka nih a ti deu a ti. Chuleiin a rinum turnahai, lunga dengna dam, vuokna dam, intangnaina dam, phingṭam damin a um a. Eini te phingṭam hei tuor ngam tak tak a. Lunga denghai hi te ei tuor ngam tak tak a. Lungin intangnahai hi te ei ngam tak tak am tihai khawm hi ei hang inenfie, ei hun tawng pei hang ngaituo chun tu hi insut hun chu a ni tak zet el a nih ti hi hriet theiin a um a nih. Ama chu vuokna nasa tak el, Judahai dana invuokna khawm voi 40 tling lo, voi 39, chu khawm chu hruia vuokna a nih. A hrui khawm chu hi savun hrui a na, a hmawra khan saruo an khit bawk a, chutaka inhlap kha a ni a. Mei mei ding la lo. Chu chu miin voi 40 mi suol kha lo vuok a ni chun a vuotupa kha thiem naw a chang el ding. Chuong ang khawpa dat khirna hnuoia chun voi 40 tling lo vuokna a ti khan chu voi 39 an vuok tak a nih. Chu hrui chun. Chu chu voi nga ka tuok. Eini chu, ei rinum turna hi hril ding la um lo. Mi ṭhenkhat kuoma ka hril a, harsa ni chu ang khang an ta. Ei rinum turna le Isu rinum turna le Paula rinum turna chu hi comparison thaw ta u. Ei ngam tak tak ding am a nih? Pathien kuoma ei hril ngam tak tak ding am a nih? Ka ti pek hlak. Chu leiin eini ta ding chun ei rinum turna ei tihai khawm hi nêp el a nih ti hi hril theina a hang um a nih. Chuleiin chun thi ngam dingin vawisun huna hin ei inbuotsai a poimaw. Ei sawrkar fe mek danhai khawm hi thlir ei tiu a, chuongchun eini khawm inbuotsai ei tiu. Paula chun hringna ka nei sung hin ka hring ṭawk ṭawk hun chu Krista ta dingin Krista chanchin ṭha thedar ka ta, ka thi ni khawma a hlawk. Ieng leiin am, ama chu vanrama Pathien kuoma um ding a nih ti kha a hriet a. Khawvela rinum a tuornahai tinreng el lei khan, lawmman Lalpa Pathienin a pek ding a ni tlat si lei khan, thi khawm kha poi a ti naw ni chu ti. Ana chu, thi amani hring amani kha lo ni sa sien la, ka zuk thlang ding a, ieng lem hin ka thlang ding. Hring khawm kha a ṭha na, maw ama ta ding chu. Thi khawm kha hlawk a na, a ieng am thlang ding ka nei ding, a ti hiel a nih. Chuleiin chun a tu tu khawm, poimaw a ti em em a nih ti hi vawituk huna hin ei hang hriet thei a nih. Zani zingkar kan hang tawm hai khan ka lungrila hin tuta ka tiengin tuta chu chu a takin vak rak naw lei hin ka hung naw khawm kha ka hang nuom a. Amiruokchu hieng hla dam hin a mi hung pawl a niin ka hriet a. Lal Isu hming a ni phawt chun tuornahai khawm ka tuor huom a, rinumnahai ka tuor huom a, lungina intangnahai khawm, thi le mang tuok ding ni lang khawm Isu hmingin ka huom a nih. Pu Thattinlienin Bhutan rama missionary sin hang thaw laia a i phuok hi, hi ngaidam hi naupang kan ni lai ka hriet ta hi mania. Ka hming leiin rinum iengzam i la tuor ding hril ka ti che. I tuor ta la tuor i tih, i rinum tuor ka phal a nih. Ei rinum tuor hi a phal a nih ti hi vawituk hin hre ngei ta. Ama, Sam ziektu Lal David chun, ka hringnun hin thlamuong a nuom naw a ti hi tulai chu ka lungrila hin, sermon ka lang si si naw khawmin ka lungril hi a fang em em el a nih. Thlamuong hi ka nuom naw a nih a ti ni chu. Lal David chun thlamuong a nuom naw. Rinum tuora harsatna Pathien leia tuor kha a nuom a nih ti hi ei hang hriet thei a nih. Eini chu anhawina, rinum nawna, a dei deuna hai khawm ti rawi naw mei ni mei lungrila chun ni lo ve. Lalpa Pathienin hi taka Tripura ram sunga mihai Lalpa hmangaihai tam tak an lo um a nih ti a zawng suoktu dingin vawisun huna hin Cachar Hill Tribe Synod le hi eini Joint Ramthar Board hai hmangin Lalpa Pathienin a mi buotsai pek a nih. Lalpan a mi pek an ta ti hi lungril hre ngei ta. Amiruokchu chanchin ṭha ei pek naw a ni chun ei chunga rik ding a nih ti kha ei hriet zing ei nuom tak zet el a nih. Lalpan a thu inthieng mal mi hang sawm pek raw se. Amen.